Nā poro e hā o te ao māʻohi, ʻia ora na tātou i tō tātou fārereiraʻa, māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou ʻāmuiraʻa mai roto i teie nei veʻa parau ʻāpī nā tātou, teie mai te mau tumu parau faufaʻa o tei faʻaineinehia mai. I Taiʻarapu Hitiaʻa o te raʻi Faʻaʻō nei, ʻua ʻōpani-roa-hia te haʻaputuraʻa taʻata i niʻa i te purōmu, i te vāhi i piʻihia Platechoir, hau i te 30 rahiraʻa mūtoʻi, tā te ʻoire, tā te Hau farāni i tonohia i nāpō nei, haʻapāpūraʻa i te ʻōmuaraʻa o teie nei veʻa. I te fare pure Konti Mamaʻo ra, nā hōʻatini rahiraʻa taʻata o tei tāpapa atu i te ʻōroʻa matahiti ʻāpī a te nūnaʻa teina, te māʻa, te ʻori ānei, tae noa atu te mau tūʻaro, rau te mau faʻanahoraʻa o tei tārenahia. I Raʻiātea, ʻua tupu nō te toruraʻa o te matahiti, te tataʻuraʻa ʻori Tahiti Competition, 156 feiā ʻori nō Tahiti, e nō Raromataʻi o tei faʻaʻite i tō rātou ʻaravihi, pūʻohuraʻa i roto i teie veʻa. E nō tā tātou ʻapi tūʻaro homa, e fānaʻo mai tātou te parau ia nō te tūʻeraʻa pōpō i roto i teie nei veʻa, e nō te piti o te tuhaʻa, te parau ia nō te ʻamoraʻa tāpau. E ʻōmuaraʻa rā, teie ia ʻati i tupu i te fenua nō Tahaʻa, hōʻē taureʻareʻa e 17 noa tōna matahiti, ʻo tei faʻaruʻe mai inanahi nei. I te mahana pae rā, ʻua haere ʻoia e tautai nā raro i te moana, tupu atu ai hōʻē fifi, ʻua uta rūhia ʻoia i te fare maʻi, ʻaita rā i ora mai. Teie te pitiraʻa o te taureʻareʻa nō Tahaʻa o tei faʻaruʻe mai, nā roto ia i te tautairaʻa nā raro i te moana. E tupu te hōʻē pureraʻa i Tahiti ananahi ia pō, hou ʻa faʻahoʻihia atu ai tōna tino i te fenua nō Tahaʻa. Nō reira, nā niʻa i te iʻoa o te faʻatere nō Tino TV tae noa atu te mau rave ʻohipa, tē faʻatae atu nei mātou i tō mātou tāpaʻo tāmahanahana, e te faʻaitoitoraʻa i te ʻutuāfare ʻati. E mai tei faʻahitihia i roto i tā tātou mau upoʻo parau, i muri mai i te mau ʻāruʻi ʻārearearaʻa faʻatupuhia i niʻa i te purōmu i Faʻaʻō nei, i te vāhi piʻihia Platechoir, e te mau fifi e ʻohipa tano ʻore o tei ʻitehia i niʻa i te tahua natirara, ʻua tonohia i nāpō nei te mau mūtoʻi ʻoire, tae noa atu te mau mūtoʻi farāni, nō te pāruru i taua vāhi ra, ʻia ʻore te taʻata i te mau pereʻoʻo ʻupaʻupa e ʻia haʻaputu faʻahou, hau i te 30 rahiraʻa mūtoʻi o tei tonohia. Davidson Bennett te mau haʻapāpūraʻa. Tau ʻāvaʻe noa, e toru pereʻoʻo ʻupaʻupa i te ʻōmuaraʻa, 20 i teie mahana, e vetahi mau taime i raeʻarohia 500 taureʻareʻa i taua vāhi ra. Tē faʻaō atoʻa nei tō rāpae mai iā Taiʻarapu Hitiaʻa-o-te-rā, e tē ō atoʻa nei te mau tamariʻi i raro aʻe i te 18 matahiti, te ʻava, te mau ʻavaʻava taʻero, i niʻa roa ia i te purōmu. ʻAita e mōrī, e mea rave ʻatā taua mau ʻārearearaʻa. I muri i teie mau fifi, ʻua hinaʻaro te mūtoʻi farāni e tāpeʻa i teie mau ʻohipa, 32 rahiraʻa rātou i tae mai i nāpō nei nō te reira. Le but ce soir, c'est d'interdire la soirée et d'envoyer un message donc à la population comme quoi donc Te fā, te tāpeʻaraʻa ia i teie mau ʻohipa tano ʻore. Faʻaʻiteraʻa ia ia rātou ē, ʻaita tā rātou i nehenehe e rave i teie mau ʻohipa i niʻa i te purōmu. E faʻaea mātou i ʻō nei, nō te tiahi atu ia rātou i te maororaʻa pō. Autre lieu qui serait utilisé par les fêtards ce soir, quoi. I taua vāhi ra, te mau taureʻareʻa faʻataʻi ʻupaʻupa teie i faʻaʻore i tā rātou ʻohipa, ʻua tae mai ra nō te ʻāparau i te mau tāvana, i te mau mūtoʻi, ʻimiraʻa ia i te tahi rāveʻa nō rātou, nō te faʻataʻiraʻa i tā rātou ʻupa. On veut un endroit à nous, hein. Notre spot à nous, c'était ici, hein. Mais Tā mātou noa hinaʻaro, te tahi ia vāhi nō mātou nō te faʻataʻi i tā mātou nei ʻupa pereʻoʻo. Te tahi vāhi mā, e ʻia faʻaturehia, ʻia faʻatura-atoʻa-hia taua vāhi ra. Passer les débordements, les bagarres, hein. E riro te ʻoire, te hau farāni e te hau fenua i te rohi ʻāmui, nō te ʻimiraʻa i te tahi mau rāveʻa nā teie feiā faʻataʻi ʻupa pereʻoʻo, ʻeiaha paʻi te fifi ʻia tupu mai i muri, ʻia roaʻa ra te tahi manaʻo ʻāmui nō te maitaʻi o te taʻatoʻaraʻa. Taui roa tātou i tā tātou tumu parau mai te mau matahiti atoʻa nō te faʻahanahanaraʻa i te matahiti ʻāpī a te nūnaʻa teina. Tei te fare pure Conti Māmoʻo te mau faʻanahoraʻa i te tupuraʻa i te roaraʻa nō teie mahana. Taime nō te tāmata i te mau māʻa huru rau, te mātaʻitaʻiraʻa atoʻa i te mau ʻori, tae noa atu atu i te mau tūʻaro nō te fenua Tinitō, te puaʻahorofenua ahi, te taipe ia nō teie matahiti. Tumu parau teie e faʻaineinehia mai e Sam Teina ʻOre i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia e Laure Philibert. ʻOhipa taʻa ʻē teie matahiti nā te hōʻē riona faʻautahia e hōʻē puaʻahorofenua i ʻāvari te ʻōroʻa faʻahanahanaraʻa i te taʻere taina i Conti. E ʻori te mau riona, e hōroʻa te mau taʻata e te mau vehi rata ʻia noaʻa te pea i teie matahiti ʻāpī, e ʻamu atoʻa i te mau māʻa faʻataʻahia nō teie ʻōroʻa matahiti ʻāpī, ʻia rahi atu ā te pea. Mea ʻoaʻoa roa, mea faʻahiahia roa nā te nūnaʻa teina, nō te haʻamata i te hōʻē matahiti ʻāpī. 新年快樂, 恭喜發財. Tē faʻaʻoaʻoa nei i te tahi pae o te hiero nō Conti, ʻāreʻa rā i roto, tē pure nei te tahi, e tē ani nei vetahi i te mau ʻohipa e tupu teie matahiti ʻāpī. Quand on te dit que c'est à la fin de l'année que ça va bien se passer, qu'il faut que tu attendes la fin de l'année. Nō te nūnaʻa taina, nā teie mau nūmera i huti tārerohia e tohu te huru o te matahiti e fā mai nei, terā rā, tē vai nei te tahi mau taʻata e haʻapae i teie faʻanahoraʻa. Beaucoup de Chinois. Tē vai nei te mau taʻata e ʻore e hinaʻaro e huti tārero i te hōʻē nūmera nō te matahiti ʻāpī, te tumu, eʻita rātou e hinaʻaro e ʻia matara mai hōʻē nūmera e ʻore e tano nō rātou. Nōʻu, mea tiʻa atoʻa teie huru faʻanahoraʻa. ʻEiaha e ʻite ʻoiʻoi te ʻohipa e tupu teie matahiti e haere mai nei. ʻIa vaihohia, e nā te tau e faʻaʻite mai e aha te ʻohipa e tupu ananahi. Et laisser l'avenir venir. Teie rā, noa atu, eʻita ʻoutou e huti i te hōʻē nūmera maitaʻi, tē vai nei te mau rāveʻa nō te pārururaʻa ia ʻoutou, ʻaore rā, ʻia haʻamaitaʻihia tā ʻoutou mau ʻohipa nō teie matahiti ʻāpī, tē vai nei te taʻo nā roto i te reo Tahiti, nō te reira, ʻia faʻaitoito noa. Terā hoʻi, maʻiri ʻiriti tātou i teie nei tā tātou ʻāpī māʻitiraʻa, ʻāpoʻoraʻa ʻoire. I Faʻaʻā, tē faʻatupu nei ʻoia i te maereraʻa nō te hororaʻa tāvana, Wilson Tokorangi, ʻo tei haʻanoʻanoʻa i piʻihia iho i te tāvana Oscar Temaru nō te pupu poritita o te tāvini huiraʻatira, tei haʻamau i tāna tāpura, Te fana tōʻu ʻāiʻa. Tāna tautoʻoraʻa ʻia haʻafaufaʻahia te parau o te feiā ʻāpī, ʻia haʻamaitaʻihia te tiʻaraʻa o te mau rave ʻohipa a te ʻoire, ʻia ʻoaʻoa te huiraʻatira nō Faʻaʻā, teie mai te mau haʻapāpūraʻa. Mero turu nō te pupu tāvini huiraʻatira, ʻo tē ʻāpeʻe tāmau noa nei ia Oscar Temaru, tē tītau atoʻa nei ʻo Wilson Tokorangi i te tiʻaraʻa tāvana nō Faʻaʻā. Mai te mea rā ē, e nā niʻa i tōna tiʻaraʻa rave ʻohipa a te ʻoire, ʻōpanihia ʻoia i te tomo i roto i te ʻāpoʻoraʻa ʻoire. I te matahiti i maʻiri, ʻua faʻaoti ʻo Wilson i te rave i tāna tau faʻatuhaʻaraʻa, i muri mai e 42 matahiti i te fare ʻoire, i te pae iho ā rā nō te ʻōpereraʻa pape. ʻA tahi nei ʻoia ʻa tiʻa ai i niʻa i te hōʻē tāpura māʻitiraʻa, e hou roa atu ei upoʻo tāpura, i muri iāna, te tahi atoʻa mau pou nō te tāvini huiraʻatira i roto ia Faʻaʻā. E ʻere mea ʻōhie e haere atu i te mau hoa, parau mai hoʻi rātou, ei, ia, tīaʻi ʻoe i te mātāmua, nā roto i hea tātou ʻānoʻi. Tē vai ra te hororaʻa ʻoire, e tē vai ra te parau nō te tiʻamāraʻa. Te parau nō te feiā ʻāpī, te manaʻonaʻoraʻa mātāmua roa o te tiʻa arataʻi i te tāpura Te fana tōʻu ʻāiʻa. Haere mai ai te parau nō te feiā rave ʻohipa o te fare ʻoire nō Faʻaʻā, rātou ʻo tē tāvini nei i nā piri te 3000 rahiraʻa huiraʻatira, e ʻo tei ʻore e haʻafaufaʻahia i te reo o Wilson Tokorangi. Nehenehe ānei e hiʻo mai te taʻata, te taʻata. Terā te pāhonoraʻa, mea tītau au te haere hiʻo terā tōmitera teitei. ʻO ʻere Miteria, tē vai ra hōʻē tāvana tō tātou. Tei iāna ra te tāviri, tāvana anaʻe au, haere ʻoe i ʻō. ʻUa rau te tōroʻa o te feiā e tiʻa nei i niʻa i te tāpura Te fana tōʻu ʻāiʻa, ʻo tē ʻoʻomo mai nō te māʻitiraʻa i te mau ʻū a te ʻoire, ʻoia hoʻi te mātie e te reʻareʻa. ʻAita atu e tautoʻoraʻa nō roto mai iā Wilson Tokorangi, e ʻia manuia rātou i roto i teie hororaʻa tāvana. Terā, e mai faʻa haere roa tātou i teie nei i Papara. I reira, ʻua faʻaoti ʻo Mike Tessier, 38 tōna matahiti, e tītau i te tiʻaraʻa tāvana, nā niʻa ia i te tāpura Papara te hono tiʻa. E ʻere ā teie nei teie tino i ʻitehia i roto i te hīmene tumu, ʻa horo ai i roto i te māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire, taime mātāmua ra ei upoʻo tāpura. Te pape hōʻē o tāna mau ʻōpuaraʻa, mai te peu e mana noa atu tāna pupu, Mātai Horaʻi tei fārerei roa atu iāna, ʻa hiʻo mai. E toru vāhi ʻōpereraʻa pape i Papara, piti nā te tahora, haere roa i roto i te fāriʻi, ʻo Papeiti, ʻo Taharuʻu, e tō Maruia. Nā te uira e haere i te pape i te vāhi teitei. Tiʻaʻauhia i Vaipū, mai te kilometera 29 e tae atu i te kilometera 41 tō mā 500, hau i te 3000 ʻutuāfare fānaʻo nei te pape, e te haʻamaitaʻi atu ai te ʻōpereraʻa pape o te ʻōpuaraʻa mātāmua, a Mike Tessier e tāna pupu. E tiʻa ia tātou ʻia vaiiho ia rātou faʻanaho maitaʻi i te ʻōpereraʻa o te pape. ʻUa ʻaravihi rātou i teie pae ʻau. Terā nō te pae ʻau te taʻata. Nehenehe rātou e ʻimi te mau rāveʻa, nā mua roa, tiʻaturi ia rātou. ʻA piti, ʻua feruri mātou, hōʻē vāhi nō te haʻaputu i te pape. Terā te fifi i ō tātou, ʻaita e haʻaputuraʻa pape nō terā pae ʻau tiʻa maʻo. ʻAita te mau faʻatere i, pēnei aʻe ʻua manaʻo rātou, ʻaita rā faʻatupu teie ʻōpuaraʻa, tē vai ra te parau te hau fenua, te hau farāni, e te Europa. ʻIa naho te pape, nō te feiā faʻaʻapu e te mau ʻutuāfare, te arotei mareva, te pārururaʻa, te tereraʻa ʻohipa a te ʻoire, te feiā ʻāpī e te ruhiruhiā, hōʻē mātete nā te feiā faʻaʻapu e te rimaʻī, te haʻafaufaʻaraʻa i te feiā pātana i te mau tahua tūʻaro, tautoʻoraʻa atoʻa ia teie pupu. ʻAita e ʻū poritita. E nā teie tumu parau e ʻōpani roa i tā tātou nei ʻapi hororaʻa tāvana, 2026. I Raʻiātea, hau i te 150 feiā ʻori, ʻo tei tāpaʻo ia rātou nō te tataʻuraʻa ʻOri Tahiti Competition, tei tupu nō te toruraʻa o te matahiti i teie hopeʻa hepetoma nei. E feiā ʻori nō Tahiti, Huahine, Poporai nō Raʻiātea, ʻo tei faʻaʻite i tō rātou ʻaravihi, te pae nō te ʻōteʻa e te ʻaparima, tei pāpū, ʻua maraʻa te faito i teie haereraʻa, Jessica Doucet, te mau haʻapāpūraʻa. 156 feiā ʻori tei tāpapa mai i teie faʻanahoraʻa, mai te 6 matahiti haere atu ai, ʻua faʻaʻite mai rātou i tō rātou ʻaravihi i mua i te taʻata mātaʻitaʻi e te tōmite hiʻopoʻa. Piti mahana tātaʻuraʻa tei faʻataʻahia, te ʻāroʻi mahana 5 nō te mau pupu e 5 haere atu ai i te 10 taʻata, e te tuhaʻa ʻāpī piti, ʻāreʻa nō te mahana māʻa, ʻua faʻataʻahia ia nō te tuhaʻa hōʻē taʻata, tuhaʻa e ʻere i te mea faʻaineine i niʻa e toru pehe. C'est une expérience en plus. Enfin, même si c'est jamais la même chose et tout, ça se passe pas forcément comme prévu et tout comme tu voulais que ça se fasse, mais c'est quand même une belle expérience de venir. Que dire ? Beaucoup d'émotions, même s'il y a l'habitude, il y a quand même le stress qui monte à chaque fois qu'on doit monter sur scène. I muri mai, tē faʻaineine nei te mau taʻata tātaʻu. ʻO vai teie mataʻu nei? ʻO vau, nō te mea, ʻia ʻite te taʻata nō te faʻaineine hōʻē feiā ʻori, e hiaʻaihia i te taime. E ʻa tae nei te mahana tataʻuraʻa, te taʻata haʻapiʻi ʻōna te tava noa ra. I niʻa i te tahua, tē rutu nei te mau tiʻa, nō te haʻafati i te tōmite hiʻopoʻa. Ces deux jours. I te roaraʻa o teie tātaʻuraʻa, ʻua au roa ʻino vau i te ʻiteraʻa i te mau ʻori i faʻaineinehia mai, e nā terā atoʻa e faʻaʻite ē tē nuʻu noa ra te ʻori Tahiti. Tē ʻoaʻoa nei te tōmite faʻatupu, inaha, ʻua rahi mai te taʻata tātaʻu, e ʻua maraʻa atoʻa te faito i teie haereraʻa. ʻAita e taʻo nō te faʻaʻite, mea rahi roa te mau tamariʻi i ʻāmui mai e tē tiʻaturi nei au e tāmau ā rātou i roto i te ʻori Tahiti. E mea ʻāpeʻe maitaʻihia rātou e tē tiʻaturi nei au, teie mau tamaroa e tūtava rātou faʻaitoito. E tē ʻoaʻoa nei au i te fāriʻiraʻa ia rātou i te fenua moʻa nei. Mère de la Polynésie. Pūʻohuraʻa faʻahiahia, tē ʻōpua nei te tōmite faʻatupu e faʻaʻāpī i teie fārereiraʻa i teie matahiti i muri nei, e tē tiʻaturi nei e rahi atu ā te feiā tātaʻu. Tere roa tātou i teie nei i te fenua Farāni, inanahi rā te iritiraʻahia te faʻaʻiteʻiteraʻa o te faʻaʻapu 2026 nō Paris. Faʻanahoraʻa faufaʻa roa teie, inaha, hau i te 3500 mau ʻanimara e faʻaʻitehia, e hau i te 10,000 rahiraʻa taiete e tāpapa nei. E mai tei mātauhia, ʻua tiʻa atoʻa atu ʻo Pōrīnetia i roto i teie nei faʻaʻiteʻiteraʻa. Tumu parau teie e haʻapaʻohia mai e Naya Bennett i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia e Coralie Auberti. Nā hoa rahi tei tāpapa atu i te 62 rau o te matahiti a faʻatupuhia ai te faʻaʻiteʻiteraʻa o te faʻaʻapu. Rāveʻa nō te tāmatamata i te mau māʻa nō te faʻaau te huru hāmaniraʻa o terā e terā fenua. I te matahiti 28 tiʻa nō Pōrīnetia tei faʻaʻite i tō rātou ʻaravihi, mai te inu roma nei, mātau-noa-hia e nā tō te fenua ʻōti mā e hāmani. Ça fait connaître la Polynésie. Faʻatianianiraʻa pāpū teie nō Pōrīnetia, rahi te taʻata i ʻore i ʻite ē, tē vai ra te inu roma i Pōrīnetia, inaha hoʻi, i Pōrīnetia te tō te tae mātāmuaraʻa mai, muri iho tae atu ai nā te pae fenua ʻōti. Elle a été exportée vers les Antilles. Matahiti maʻiri ʻua roaʻa mai rātou te fetiʻa ʻauro e tē tītau faʻahou nei te hōʻē rē nō teie matahiti. On a eu la médaille d'or. Fetiʻa peru tei roaʻa ia mātou, ʻo mātou anaʻe te inu roma ʻuoʻuo nō Pōrīnetia tei tataʻu. I teie matahiti, e tataʻu atu mātou i roto i te tahi atu fāito roma, e tē vai ra te tiʻaturiraʻa. Des médailles. Nō Rupe, teie te onoraʻa o te matahiti a faʻaʻite ai tāna vānira i roto i teie faʻaʻiteʻiteraʻa, mai te matahiti 2020 ra tōna faʻaʻapu-noa-raʻa i teie piru. ʻUa maraʻa roa tāna hoʻoraʻa i niʻa i te fāito 30%. Avec la préparation. Nā te huru faʻaineineraʻa o te vānira e faʻataʻa ē terā taʻata faʻaʻapu i te tahi, e terā taʻata faʻaineine i te tahi. Les autres préparateurs de vanille. Iva mahana faʻaʻiteʻiteraʻa faʻataʻahia i teie mau mahana i muri nei i te mau rē e ʻōperehia ai, tē tiʻaturi nei tō te fenua, e roaʻa faʻahou mai ana te tahi mau tiʻaraʻa faʻahiahia. Haere mai tātou i te fenua nei, nō tā tātou ʻāpī tūʻaro i Mahina, i te pae o te tuʻeraʻa pōpō. Inanahi nei, ʻua faʻaau atu te pupu nō Venus i te pupu nō Mira, haʻutiraʻa play-off ʻia parau-anaʻe-hia. ʻAita te feiā haʻuti nō Moʻorea i faʻaherehere noa aʻe i te mau māʻona nō te pupu nō Mahina. I te pae hopeʻa, e piti rē nā Mira, e hōʻē nā Venus. Teie te mau tātararaʻa mai roto mai iā Naya Bennett i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia e Désiré Teivao. Nō te paeraʻa o te mahana tataʻuraʻa te play-off, ʻua fāriʻi te pupu AS Venus i te pupu AS Mira i niʻa i tāna tahua tuʻeraʻa pōpō. Haʻutiraʻa faufaʻa roa nō nā pupu e piti, inaha tē tītau nei ʻo Mira i te mau tiʻaraʻa mātāmua, ʻāreʻa ia Venus, tē hinaʻaro nei ʻoia e peʻuma atu i te pae o te ʻānaʻiraʻa. I roto i te tuhaʻa mātāmua o tā rāua haʻutiraʻa, ʻaita hōʻē noa aʻe pōpō i ō i roto i te tāpaʻo. Tīaʻi-roa-hia te piti o te tuhaʻa i te 57 raʻa o te minuti, i niʻa i teie pōpō tuʻe-ātea-hia e Merahi Pouira, tō Mahina faʻaōraʻa i te rē mātāmua. ʻUa tāmata noa ʻo Venus i te tāpeʻa i taua taiʻo, ʻaita rā, i te 73 raʻa o te minuti nā roto i teie pōpō nā te hiti, ʻāfaro roa i niʻa i te upoʻo o Frédéric Nepamoindou, ʻua hiti mahuta te tīaʻi tāpaʻo o Venus. 1 e 1, ʻua ʻaifāito nā pupu e piti. ʻAita i maoro roa, piti noa minuti i muri, te tāfifiraʻa te rēni pāruru a Venus, ʻaita ʻo Rick Mou i faʻaherehere noa aʻe, ʻua tītau faʻahou te rē nā Mira. Noa atu ē ʻua tāmata faʻahou ʻo Venus i te hoʻi mai, ʻaita ihoā, ʻua upoʻotiʻa ʻo Mira e 2 rē e 1. Mes gars ont bien suivi les consignes. ʻUa ʻāpeʻe maitaʻi te feiā haʻuti i te mau faʻaueraʻa i roto i te tuhaʻa mātāmua, i roto i te tuhaʻa piti te tāfifiraʻa. ʻIa faʻaauhia i te feiā haʻuti nō Mira, ʻaita te feruriraʻa o tāʻu feiā haʻuti i paʻari maitaʻi. Mea ʻāpī roa rātou, tītau noa rātou e haʻuti i mua, ʻo mātou hoʻi tō mua, haʻapaʻari mai paʻi muri, ʻaita, tītau noa haere tītau faʻahou te rē, ʻaita i ineine roa i te reira pae. C'était un manque d'expérience. Avec les copains, on... Mea hōʻē roa mātou, mau hoa anaʻe mātou. E faʻaineine mātou ia mātou mai monirē tae atu i te mahana pae. Tāmatamata te tahi atu mau pereraʻa ʻāpī, faʻatītīʻaifaro. Muri mai e manuia ihoā i niʻa i te tahua tuʻeraʻa pōpō. Tā mātou e hinaʻaro e tūpaʻi tō mua. ʻIa pau anaʻe mai mātou nā Moʻorea, mai haere mai e tiʻi terā maha taiʻo, terā te fā. L'objectif, hein. I roto i te tahi atu haʻutiraʻa nō teie mahana tataʻuraʻa, ʻua faʻaau atu ʻo AS Tamariʻi Punaruʻu ia Tefana, e ʻua upoʻotiʻa mai e 5 rē e 4, ʻāreʻa ia AS Pīraʻe ʻua upoʻotiʻa mai i mua i te pupu māʻiti taureʻa raro mai i te 19 matahiti, i niʻa i te taiʻo 5 rē e 3. I te pae o te ʻānaʻiraʻa, ʻo Tefana teie e mau nei te tiʻaraʻa mātāmua nō teie taime, ʻaifāito e ʻo Mira, ʻāreʻa ia Venus, tē mau noa ra ia i te tiʻaraʻa pae o te ʻānaʻiraʻa. E hou tātou ʻa taʻa ʻē roa atu ai i te pae o te ʻamuraʻa tāpau piti tiʻa nō te fenua nō Popora, ʻo tei reva i teie pae poʻipoʻi nei i te fenua Farāni, nō te haruraʻa ʻaito nō Farāni nō te ʻamuraʻa tāpau. Tario Teraʻiharoa, mātau maitaʻihia i roto i teie tūʻaro, e tataʻu atu ʻoia i roto i te tuhaʻa Matuatua, e te piti o te ʻaito ʻo Malone Tapi ʻo tē tataʻu atu i roto i te tuhaʻa Open. Inanahi nei ʻua tere atu tō mātou pāpaʻi e fārerei ia rāua, hou te faʻarevaraʻa nō te fāfā i tō rāua huru. Naya Bennett, Oriano Tefau. Teie te maharaʻa o te matahiti ʻo Tario Teraʻiharoa tataʻu ai nō te haruraʻa ʻaito nō Farāni nō te bench press. Mai tāna i mātau, hou te faʻarevaraʻa, e tiʻa mai ʻōna i te tahua faʻaineineraʻa a Eliatara Ratia rāua Tauraʻatea Teua. Taime nō te faʻatītīʻaifaro i te huru amoraʻa, e nō te fāfā i te faito. ʻO faʻaineine nō te rao, taua parau tō māua nā nei nō te rara Facebook, e nō reira nō te aro te maraʻa haruraʻa ʻaito nō. Wow, tāʻu nei ʻenemi, tāʻu noa record e ʻa piti matahiti atu ra teie nei, e. Tāmata vau e vau haere e tita 237.5. Nō āfea teie record, teie? ʻA piti atu ra matahiti teie nei. Mai te peu ʻua mātau ʻo Tario i te reva i te fenua Farāni ʻōna anaʻe, i teie haereraʻa ʻāpeʻehia ʻōna e Malone Tapi. Te ʻaito nō Pōrīnetia nō te bench press, ʻia au tāna mau faʻaineineraʻa, e te faito teiaha e maraʻa iāna, tē tiʻaturi nei ʻoia e haʻapeʻapeʻa i te ʻaito nō Farāni nō te matahiti maʻiri. Te tītau ra hoʻi terā amo teiaha tā te hōʻē ʻaito fenua Farāni, tāʻu e hinaʻaro tūtava ʻia haere i terā faito mātāmua. Faʻaroʻo atu ra vau tāna kiro te mau mahana 245. Te toʻetoʻe te ʻohipa ia tā rāua e teie nei, e te tumu atoʻa rāua e reva ʻoiʻoi atu, taʻa ʻē noa atu ia rāua hōʻē vaʻa tiʻa nō te fenua tē tataʻu atu nā muri ia rāua, e tupu te haruraʻa ʻaito nō Farāni mai te 26 nō Fepuare, tae atu i te mahana mātāmua nō Māti i te ʻoire nō Montpellier. Terā e ai tae atu e poroʻiraʻa i te faʻaitoitoraʻa i tā tātou nei mau ʻaito. Hope roa teie nei veʻa nā tātou nō teie nei pō, māuruuru maitaʻi i tō ʻāmuiraʻa mai. Roto noa maʻa taime iti te veʻa reo Farāni, rautihia mai teie pō e Vaimiti Erlo. Fārerei faʻahou ā tātou i te hopeʻa hepetoma i muri nei. ʻIa maitaʻi te roaraʻa nō te ʻāruʻi i te aroha ʻia rahi, pārahi ana, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.